Ҳара ҳаспонсор хада Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Агәыҳалалра, ацхыраара, адгылара, арҿиара, аԥеиԥш, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аусура иахәҭакуп. Ҳҭоурых, ҳҵас, ҳқьабз, ҳкультура аӡыргара, уи адунеи аларҵәара афонд хықәкы хадоуп. Афонд Аԥсны аус ауеит абарҭ апроектқәа рыла: аԥеиԥш, агәыразра, ани амаалықьи. Араҟа азҿлымҳара рымоуп ахәыҷтәы проектқәа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы иҟоуп ахәыҷтәы дырраҭара Мрашҭа. Уажәы ҳазааҭгылап Мрашҭа шеиқәыршәо атәы. Ҳара еиҭаҳхуеит аинтерес ҳазцәырызгаз асиужетқәа. Ҳрылацәажәоит еиуеиԥшым азанааҭ знапы алаку ауаа. Ашкол аԥсҭазаара еснагь ҳазҿлымҳауп. Баграт, узҿу закәи? Ибыхьи, Дениза, ари закәу бзымдырӡои? Ахҭырԥа ами? Ахҭырԥа шакәу здыруеит, аха уи уажәы изуҭахи? Ааигәа ҳарҵаҩы ашкол аҿы иаҳзеиҭалҳәон аԥсуа маҭәа шышьақәгылоу атәы. Уи ашьҭахь даара аинтерес соуит. Абри иббо ахҭырԥагьы адәқьан аҿы исыхәҳаит. Баграт, иаҳзеиҭоуҳәа аԥсуа жәлар рымаҭәақәа рахь иудыруа. Хымԥада, уи уажәы еиқәысыԥхьаӡоит. Уимоу, аԥсуа жәлар рымаҭәа шышьақәгылазгьы аҭоурых бзеиҭасҳәоит. Ибҭахума? Аи, Баграт, уи иазку адырра умазар, ҳаргьы иаҳзеиҭоуҳәа. Бӡырҩла, Дениза, аԥсуа жәлар рымаҭәа шьақәгылеит ажәытәӡатәи аамҭақәа рзы. Уи ианыԥшуеит аԥсуаа рҟазшьа, ргьама, рдунеихәаԥшышьа. Баграт, сара издыруеит, иахьатәи аамҭазы еиҳа ахархәара амоуп аԥсуа хаҵа маҭәа. Биашоуп, Дениза, ахаҵа маҭәа еиҳа ахархәара амоуп, аха ибзеиқәысыԥхьаӡап аԥсуа маҭәа шышьақәгылоу: акаба, акәымжәы. Аи, Баграт, саргьы издыруеит, ауапа, ахҭырԥа, ахылԥарч. Уаҳа бзаанкылеи, Дениза, иҵегь иҟоупеи? Баграт, сара издыруаз еиқәысыԥхьаӡеит. Уахь иаҵанакуеит ауапцәа хылԥа, азиацкқәа, асахҭан еимаақәа. Даара аинтерес аҵоуп ари ҳазлацәажәо атема, Баграт. Уи усҟак аинтерес бызцәырнагазар, бааи ҳахәаԥшып аԥсуа жәлар рымаҭәа аҭоурых еиҭазҳәо анҵамҭа. Аԥсуа маҭәа аҭоурых акыр ибеиоуп. Аԥсуа ишәиҵоз амаҭәа аныҟәгашьа, аӡахышьа, иамаз арԥшӡагақәа, иныҟәызгоз дызусҭаз, исоциалтә ҭагылазаашьа зеиԥшраз зегьы аныԥшуан. Аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи рымаҭәа хаз-хазы ҳарзааҭгылозар, 19-тәи ашәышықәсқәа нҵәаанӡа 5-6 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы аду имаҭәа иақәшәо деиларҳәон. Аӡӷаб илзырӡахуаз ацкы амаӷра аузар акәын, амаҟа иақәырҵоз ианубаалартә идузар акәын, ажәакала, аду имаҭәа иақәыршәаны ирӡахуан. Аҷкәынцәа 5 шықәса инаркны 10 рҟынӡа акаба еиԥшыз акьаҿ рзырӡахуан, аԥсуа еиқәа иаҿырԥшны ирӡахуан. Аԥсуа маҭәа иахьа ахархәара амоуп, еиҳарак ахаҵа маҭәа, Кавказ иқәынхо амилаҭқәа рҿы. Акәымжәы хаҵа маҭәа ҳасабла ицәырҵижьҭеи акрааҵуеит. Ахаҵа маҭәа иаҵанакуа ашәҵатәы даҽа костиумк еиԥшымкәа аԥсуаа ркультура иадҳәалан. Акәымжәы аҷыдарақәа ируакуп ихыркы, иԥшӡацәам аԥшшәқәа, зҽызымԥсахуа аформа, агәышԥы чаԥаны аҳазырҭрақәа ахьныҟәыргоз азы. Абарҭқәа зегьы аԥсуа имаҭәа даҽакы иаламҩашьо иҟалон. Ажәытәан ахҭырԥа акәымжәы иархәомызт, аҳәса ирӡахуан, ирҭааз асас изы, мамзаргьы рҩыза ҳамҭас ирҭон. Аԥсуа ианакәызаалакгьы еибашьцәан, акәымжәы аӡахышьеи аиҿартәышьеи аибашьҩы изыманшәалазароуп ҳәа иԥхьаӡан. Аӡара ипоу амаҟа ала иҿарҳәон, уи абџьар аныҟәгара иазкын. Ҳаамҭазы аԥсуа маҭәа ныҟәызго рхыԥхьаӡара маҷуп, уи ажәытәан еиԥш ахархәара амам, асахьаркыратә коллективқәеи жәлар рансамбльқәеи рҿы аныҟәгара рымоуп. Ажәакала, аԥсуа милаҭтә маҭәа аҭоурых ду амоуп. Ҳмилаҭтә шәҵатәы иахьанӡагьы иааӡеит, агәаанагарагьы ҳамоуп, уи ахархәара еиҳа-еиҳа ииуп ҳәа. Ари анҵамҭа аныҟасҵоз, аԥсуа жәлар рымаҭәа агәыбылра соуит. Аиаша басҳәап, Дениза, ҳазегьы ԥсуа маҭәала ҳҽеилаҳәозҭ, мамзаргьы ҳшәаҳҵо ҳцәамаҭәа аҿы аԥсуа милаҭ хаҿсахьа зныԥшуаз акы ыҟазҭгьы, уи даараӡа ибзиахон ҳәа сгәы иаанагоит. Аи, Баграт, уа суқәшаҳаҭуп, аха уара ахҭырԥа умоуп, уи акыр иаԥсоуп. Аиашазы, саргьы суҵашьыцит, хымԥада иаасхәоит. Баграт, узҿи? Аефир аҿ ҳцәырҵит. Ҳдырраҭара аиҳабацәа исарҳәоз насыгӡоит ҳәа саҿуп. Урҭ иҳабжьаргаз саргьы сықәныҟәоит, аха аефир аҿы ҳцәырҵаанӡа иҟаҵатәымыз, Баграт. Сахьымӡеит, уажәгьы иҟасҵар ауеит, еиҳа еиӷьын ҿымҭкәа имҩаԥыбгозҭгьы, усҟан игәы аӡәгьы акгьы иаанагомызт. Баграт, ҳаиҳабацәа аефир аҿы ацхыраара ҳазҭо арҵаҩцәа рыӡбахә анаҳҳәа, арҵаҩы изанааҭк иазкны Наала Арсалиаԥҳа иҟалҵаз анҵамҭа ҳахәаԥшып. Дызусҭада арҵаҩы? Сара шәсазҵаауазар, уи дыԥшӡазароуп, деиҿкаазароуп, ахәыҷи арҵаҩи аимадара бзиа рымазароуп. Шәааи, 10-тәи ашкол аҵаҩцәа рырҵаҩы рыблала дшырбо еилаҳкаап. Ари азанааҭ, иаҳҳәар ҟалоит, азанааҭқәа зегьы рхадоуп ҳәа. Арҵаҩы дызмам уаҩы дыҟаӡам, аҳақьым, анџьныр, ажурналист, актиор ҳәа. Арҵаҩы изанааҭ алызхыз уи идырра анаҩсан, ахәыҷқәа бзиа ибозароуп, еиликаауазароуп. Арҵаҩы уи ахаангьы даҩӡом, еснагь ашкол дҭоуп. Арҵаҩы хәыҷык илеишәа цәгьазароуп, мамзар ахәыҷқәа рыртәара илшома? Сара арҵаҩы изанааҭ даара исгәаԥхоит, санысхалак сырҵаҩхоит. Арҵаҩы дҳақьымзароуп, дсахьаҭыхыҩзароуп, дшәаҳәаҩызароуп, дыԥсихологзароуп, уф, шаҟа занааҭ еилеигӡар акәи арҵаҩы. Арҵаҩы еснагь игәалаҟазаара бзиазароуп, игәы акалазар, аҵәахышьа дақәшәароуп. Ҳара иҳадырҵаз џьабаа ҳаԥсахар, еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам ҳарҵаҩцәа рзы. Сҩызцәа, бзиа жәбала шәырҵаҩцәа. Пату рықәышәҵала, жәахала шәрыхцәажәала. Ааи, иашоуп, арҭ ахәыҷқәа ирҳәаз сақәшаҳаҭуп. Арҵаҩы ахәыҷы дизааигәазароуп, еснагь дазыҟаҵазароуп. Баграт, ас ибзиаӡаны иузырҵаада? Ас уқәгәыӷуамызт, аха уара ухы убзианы иааурԥшит. Иҟалазеи, сызџьоушьеи? Дениза, сырҵаҩ леиԥш ибзиаӡаны ухы ааурԥшит ҳәа сабҳәоит, бышԥаџьасымшьо? Баграт, урҵаҩы дугәаласыршәазар, саԥхьаҟа арҵаҩра сылҵоит сара. Уи азанааҭ ус ибҭахызар, уи азынгьы исымоуп ибсырбаша анҵамҭа. Нона Шаликәа-иԥҳа, изалашәхи арҵаҩы изанааҭ? Бара санбаарыз инаркны сбеиҵазаргьы ҟаларын. Акьанџьақәа ртәаны есымша рҵаҩра сыхәмаруан, избанзар, сара сангьы дырҵаҩын. Бзиа избеит саныхәыҷыз инаркны арҵаҩы изанааҭ. Иаҳараӡак абри сзанааҭ ззалсхыҵәҟьаз сырҵаҩы бзиа дызбеит. Сара сырҵаҩы Џьума Ирод-иԥа Миқаа иакәын. Аиҳабыратәи акласс аҿы саннеи, уаанӡа исҭахын аиҵбыратәи акласс аҿы сырҵаҩхарц, усҟан схәыҷын азын иахьӡызгьы сыздырӡомызт, азын исҳәон ахәыҷқәа аҵара дырҵара сҭахуп ҳәа. Анаҩс, иансызҳа, шьҭа еилыскаауа саналага, исҭаххеит схатәы бызшәа аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа идсырҵаларц. Бзиа изызбазгьы еиҭасҳәахуеит, сырҵаҩы изыноуп, избанзар, иара зегь рыла ҿырԥшыган, аурокқәа аинтерес аҵаҵан имҩаԥигон, ахәыҷқәа бзиа ибон, длахҿыхын, ацқьара бзиа ибон, игәы ҳалалын. Абри азын, абри иара сара сзыҳәан, иара дҿырԥшыган, убри сеиԥшны сҟаларц сҭахын. Раԥхьатәи шәырҵаҩы шәгәаҿы дышԥаанха? Сара раԥхьатәи сырҵаҩы Џьынџьал Вотик Сис-иԥа иакәын, актәи класс. Раԥхьаӡа ашкол аҿы саннеи сыздызкылаз. Иахьа шәсазҵаауазар, ахәыҷқәа зегьы анацәа бзиа шәымбои? Зегьы раҳа ихаау дара роуп ҳәа, убри сан дналываргыланы, сара раԥхьатәи сырҵаҩы, сара сзыҳәан, убыс сгәыбылра зегьы иара идылеит. Есымша исгәалашәо, иара абри аурок аҿы даныҩналалак, аԥхьа ҳаарлахҿыхны, нас усҟантәи аамҭа азыҳәан, уажәы нас аԥсҭазаара иаҳа аԥхьаҟа ицеит. Сара ашкол санҭаз аурокқәа хәыҷык даҽакала иҟан, аха иара есымша асахьа ԥшӡақәа, ҳара ҳзрылахҿыхшаз, аинтерес ҳиркырц азыҳәан, иара ихаҭа илан асахьаҭыхра. Убри азы есымша асахьақәа ҭыхны, иурок рылахҿыхны, бзиа иҳарбаны, убас еиԥш имҩаԥигон. Сара ашкол ахь санца, саннеи актәи акласс аҟны, аҩышьа-аԥхьашьа здыруан. Избанзар, аҭаацәараҿы среиҵбын, сашьцәеи саҳәшьцәеи ианырҵоз, сара ирыцысҵахьан. Азы хәыҷӡак аурок аҿы саниԥырхагахозгьы аҟан. Бара баанкыл ҳәагьы насеиҳәон, избанзар, ахәыҷқәа ари анбан иахьӡуп, иара иҳәаанӡа анбан ахьӡ, сара исамхаҳәон сахьтәаз. Абас раԥхьатәи сырҵаҩы сара сгәаҿы дыҟоуп, иахьагьы дыҟоуп аԥсҭазаараҿы, данызбогьы сагьицәыԥхашьоит, аха даара бзиа дызбоит. Ишәгәалашәома, Нона Шаликәа-иԥҳа, раԥхьатәи шәурок? Даара ибзиаӡаны исгәалашәоит, избанзар, уи хәыҷык агәҭынчымра аҵан. Ашкол саналга, еиҳау аҵараиурҭа санҭала, иҟоуп латәарадатәи ҳәа, уи бара бандухалак, нас иаҳа еилыбкаауеит. Убриоуп, абри азыҳәан сара ирласны ашкол аҿы аусура салагеит. Сахьалагаз ашколгьы сара аҵара ахьысҵоз сырҵаҩцәа срылагылеит. Урҭ сагьырцәыԥхашьон. Дара сыцхраауан есымша, сурок иалатәон. Раԥхьатәи аурок аабатәи акласс аҿы снеит, урҭ егьхәыҷқәаӡам. Хәыҷыкгьы сацәшәон, абарҭ сзыӡырҩрыма ҳәа. Аха дара убыс ихааны, ибзианы срыдыркылеит. Исызгәамҭаӡакәа, нас аҳәара ҟасҵеит. Абри аурок аан исызмыртәар ҳәагь сымшәеин ала, ус расҳәеит, аурок аҿы шәысԥырхагамхан, адәахьы ҳандәылҵлак шәареи сареи ҳаиҩызцәоуп ҳәа, са стәала исыргәыбзыӷит. Убыс егьыҟалеит аԥсҭазаараҿы, аурок шурокыз ицон, есымша сурокқәа рҿы адисциплина сыман, алеишәа бзиа рыман схәыҷқәа. Адәахьы ҳандәылҵлак, дара сраҟарахон, сагьрыцыхәмаруан, аволейбол асрагь цәгьала бзиа избон. Аамҭа анца, саргьы аԥышәа ансоу, еиҿсмырԥшуеин ала, уажәтәи ахәыҷқәеи, раԥхьаӡа акәны сара ажурнал кны акласс саныҩналази. Аиаша сҳәоит, усҟантәи ахәыҷқәеи уажәи нас аиԥшымзаароуп, жәаҳәарада, аха игәасҭаз акоуп. Ахәыҷы бзиа дануба, иара уанизааигәаха, угәра анига, усҟан дузымӡырҩырцгьы залшаӡом. Иахьатәи ахәыҷқәа ус баша ашьшьыҳәа утәа ҳәа раҳәан итәаӡом, ибзианы ибымдыруеи, аинтерес дуркыроуп. Аԥсҭазаара аԥхьаҟа имцо урокгьы иаҳа даҽакала ихарҭәааны иҟазароуп. Дара бзиа ишубо ахәыҷқәа ирнырроуп ишуҭаху. Уаарацәҳаргьы узрацәҳаз, дара бзиахарц шакәу, дара бзиа ишубо анеилыркаалак, нас ахәыҷқәа бзиа убоит. Сара исҳәарц сҭахуп Нала, иарбан занааҭзаалакгьы азанааҭқәа зегьы бзиоуп. Аха абри арҵаҩра зегьы иреиӷьзар ҟалап. Избанзар, сентиабр 1 азыҳәан ахәыҷқәа зегьы аџьџьаҳәа ашкол ахь ианааиуа, уаргьы ҿыцны ухәыҷхазшәа урыцааиуеит. Ашкол аҟны аԥсҭазаара даҽакала иоуп, илахҿыхуп, бара бхаҭа ибымбои, убри азыҳәан шәырҵаҩцәа бзиа ижәбала, арҵаҩы ахаангьы ахәыҷқәа бзиа ибоит, бзиа изымбо арҵаҩы ашкол аҿы даанкылаӡом, дагьзаангылаӡом. Ԥсҭазаарас имоу ахәыҷқәа роуп. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс аҵарадырра ахә ҳаракны иршьоит, еснагь аҵараиура иашьҭан. Ари атема иацылҵоит адырраҭараҿы ацхыраара ҳазҭо Дифа Габниаԥҳа. Ҳабзыӡырҩуеит, Дифа. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы аҵарадырра еснагь ахә ҳаракны иршьон, еснагь иашьҭан аҵараиура. Иаҳҳәап, ажәытәӡатәи аамҭақәа рзыҳәаны аԥсуаа, еиҳарак усҟан ахадараҿы иҟаз аҳцәа, аҭауади-аамсҭеи рыҷкәынцәа иршьҭон аҵара роурц Константинополь, мамзаргьы Византиа, избанзар уаҟа акәын аҵара ахьроуаз. Нас еиҳа иааигәоу аамҭақәа рзыҳәан аҵара роуан Урыстәыла. Иаҳҳәап, 18-тәи, 19-тәи шәышықәсақәа рзыҳәаны Чача, Маршьана, Аимхаа уҳәа ҭауади-аамсҭеи иртәыз ажәлақәа аҵара роуан Урыстәыла. Араҟа рҵарадырра изырҳаны ихынҳәны иаауан Аԥсныҟа, аха уи ҳара иҳазҳәаӡом аԥсуа жәлар рзыҳәан ицхыраагӡан, мамзаргьы ирыхәон ҳәа, избанзар дара ироуз аҵарадырра атәым бызшәала акәын, аԥсуа бызшәала аҵарадырра роуӡомызт. 19-тәи шәышықәса аҽеиԥшымҭа азыҳәан аԥсуа жәлар иаҳзыҟалеит ахҭыс ду. Дырмит Гәлиеи Мачавариани рыбзоурала аԥсуа жәлар ироуеит аҵарадырра зларҵашаз аҩыра. Уи ибзоураны неиԥымкрада аҵара роуа иалагеит аԥсуа жәларгьы. Аха ҳарҭ иҳазҳәаӡом иаразнакала зегьы неиԥымкрада аҵара рҵо иалагеит ҳәа. Избанзар аҵара аҵара азыҳәан ихәҭаз ацхыраара ыҟамызт, иара убас арҵага шәҟәқәагьы зынӡаск рхыԥхьаӡара маҷын. Иҟоуп гәаанагарақәак, усҟан, иаҳҳәап, аҳәсақәа аҵара дырҵаӡомызт, аӡӷабцәа аҵара аҵара рҭахӡам ҳәа зҳәоз аҳәамҭақәа, аха уи иашаӡам, избанзар ас еиԥш ацәажәарақәагьы зхылҿиаауаз урҭ аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьаԥҵамыз акәын. Аԥсуаа аҵара анрымамызгьы даараӡа иҟәышын, ацәажәараҿоума, аусқәа реилыргараҿоума, еснагь аҩаӡара ҳаракаҿы игылан. Аха аҵарадырра аныҟала, аҩыра аԥхьара неиԥымкрада ироуа ианалага, иаарласны хыԥхьаӡара рацәала иҭыҵуа иалагеит асахьаркыратә литература, аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Ҳәарада, уи аԥсуа жәлар доуҳалеи ҵарадырралеи ҳаизҳараҿы цхыраара дуӡӡа ҟанаҵеит. Иахьа аԥсуа ԥсҭазаараҿы аҵараиура ихадараӡоу аҭыԥ ааннакылоит, избанзар, иреиҳау аҵара умамкәа, мамзаргьы абжьаратәи аҵараиура умамкәаны, иахьатәи аԥсҭазаара шьаҿа ӷәӷәала алагалара даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟнытәи аҩызцәа зегь шәышҟа ааԥхьара ҟасҵоит, аиҳарак ашкол хәыҷқәа аҵара бзиаӡаны ишәҵаларц, аҵара аҵараҿы иаанагаӡом уи ахәшьара, абзиара аиура, ианакәызаалакгьы зегь реиҳа ихадараӡоу адырра ҵаулақәа аиура азыҳәан еснагь ашкол аҿы ишәырҭо апрограмма адагьы инамаданы, иҵегь инарҵауланы аԥхьара аҭахуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥхьароуп, ашәҟәы аԥхьара иабзоураны ишәоуеит адырра ҵаулақәа, уи шәара шәзанааҭ иадҳәаламзаргьы, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыԥхьара ауаҩы ихшыҩ ҵак арҭбаауеит, идунеихәаԥшышьа арҭбаауеит. Уажәы Мрашьҭа ахыркәшамҭахь инеит. Агәаанагара сымоуп, иахьа ишәыдаагалаз ахьынтә иалышәкааз ыҟоуп ҳәа. Ишәмырӡын ҳаимадара, шәахәаԥшла Мрашьҭа, ибжьашәмыжьлан. Абзиараз, аԥхьатәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз. Шабзои Пурча рамра хәыҷы аҩныҵаҟа иагәылатәоуп. Иаҵоит акы, аԥчыжь хәыҷқәа иагәылҵуеит. Ужәақәа угәалашәома? Ҟалоит иужәыр, иуӡыр, иуфа, еиуеиԥшым афатә алоухыр. Еиуеиԥшым аԥштәқәа рылашәны ирԥшӡаны заа иаздырҳаз ачарыц иалаҵаны астол дырԥшӡоит. Еизыху аформа амоуп, еинҟьаны бзиа иаҳбоит аԥҽра. Ҳара ҳаспонсор хада Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Агәыҳалалра, ацхыраара, адгылара, арҿиара, аԥеиԥш, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аусура иахәҭакуп. Ҳҭоурых, ҳҵас, ҳқьабз, ҳкультура аӡыргара, уи адунеи аларҵәара афонд хықәкы хадоуп. Афонд Аԥсны аус ауеит абарҭ апроектқәа рыла: аԥеиԥш, агәыразра, ани амаалықьи. Араҟа азҿлымҳара рымоуп ахәыҷтәы проектқәа.